di tuyul. Indonesia telah meraih kemerdekaannya dan tepatnya pada tanggal 17 Agustus tahun 1945 tepatnya di kota Jakarta di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 Jakarta telah dikumandangkan proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia yang dibacakan oleh Presiden Soekarno. Dan pada hari itulah bangsa Indonesia dinyatakan telah terlepas dari penjajahan. Coba cek. Khusus Bapak warga masyarakat khusus Kabupaten sudah sepatutnya kita sebagai generasi penerus yang melakukan Amel, melu. untuk mensyukuri Lipong pun maunya gitu, lipong. Udah langsung. Ah. Ini itu apa gini? Gerobak apa? Halo nih gara-gara mana diangkat situ. Soalnya ning anu gue. Soalnya Bun. Kripo kasih sih. Susu le, mantap. Ciho. Berapa nih Ciho lah? Teknik. Oke, yang penting mah. Ayo, yang tahu cerita. Stop, semangat. Semangat 45 yuk. kanan. Ayo merdeka. Karnaval Kemlaten. Semangat yuk. Hah?